Sopé. Ulale, ulale. Ulale. Mane ludang na, orang kadang portok sih, na, dak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Benna bulu pak lendung aru édíko beddak son sekinna kau lagi apa? ইয়াত আছে। আপোনাৰ ফ্ৰিজটো হ'ল 10 বছৰ warranty, higher company হয়। একো অসুবিধা নাই, 15 দিন চলিব, ফুল কুলিং আছে, ফুল ঠাণ্ডা হ'ব। আমাৰ দোকানৰ নাম হ'ল গৌৰৱ ইলেক্ট্ৰিকেলছ। এইটো হ'ল ট্ৰেজাৰী অফিচৰ সন্মুখত গোলাঘাট ৰাস্তাত পাব আপুনি। Hello guys, kumríksudung ako lako, Biswajit Vlog YouTube channel sopé. Silo dukan sokké video dém arombo dung. Thumbnail kanggel nolu kinungai pa sage. Ngok tekeli do silo édík poisa lenyeji, odokké ngolu okai bostu kore, karon tekeli arangé badung ngolu, labam nam mal lunam bostu do tekeli arangé badung je, oko bostu ngam re. Tekeli do poisa do édík iyeji imaji silo kangkilai, nolum pak léngkan bipo ngopak koril kaya kintu Dergaon odokké ngolu rakap giya je oko bostu ngam mane repé payeji édé bostu démé ngolu re poisa édík idan budget démpé mane. Bí dukan benna dung odokké dukan sop gíduna. Odokké reng okké Gungun bí mane sir relu mangai. Kintu dampor poyo gomdang na, ain ké birthday rok légang dumata gomdagai. Odokké silo poisa kupé tani kiri yubam narong katok. Tekeli ara édíko nation kin mangai palu. Kupé ready hoi ase. Okay. Poisa hisab na taniyém lagi asu. Karon kusuria nge abar banna 200 nge 100 nge 500 nge mane okolo ase. Odokké prai mane dukanot mane main pé okai osubidha nam légang apa mane tekeli nam su dampor pam nirung kapam yemlo ngo botan fridge sam rapam matagai. Kintu su dukan sé mane gorom din so mane apenge thanda mara odokké dukan sé thanda kama fridge kama. Édém pila mane, silo karon dampor ge ostara gom silo pam ye kubona édíko lesun kinmang kintu hisab la lemang no. Supak odokké ngok room arang sé eta jaga lo tekeli dung supak langkap gilen dubongo ide. Kato mokora jala sorti ramela le tuna pirak. Odokké uporote ase Joi Shri Ram. Bukkai garo letak tekeli dém. Poisa nga pula ru kona pirak murto pulung bo. Oko 500 toki okone. 500, talengar do 500 duna pirak kintu kamelo kinyapa. Supak odokké tekeli dém ngolu lalen gel bom nei yebo. Supak live on nol sai ase. Supak idam sungol aliol kapor ida kintu 15-20 hajar kom lenkan dak baru. Tekeli sé dampor pole mangai kintu tekeli sé ajau ko mane full kabone pida gadam pila mane dampor panam pidung poisa nga giya mabong mane. Mane Mintu ké birthday do dampor panam matagai kintu gorom sé sin besi dung aru logote tekeli sé poisa nga sin giya mabong. Odokké i tekeli sé mane aru ida KG system pasi kekal kaya dek duji. Kisumane ludak ida, 10 hajar ko besi kan dagam na mane ngong na taniya. Kintu ngo ludung je édík ipé ma. Odokké jodi pudan ma ngolu, mane okai olo ngolu alag lok poisa ngam lekdum siya bona. Supak ngolu tekeli dém dampor kap ido gíduna, ido dukan ida lotta bangau kodung, ido ngolu tekeli dém dampor ya bona. Kapam ya mane silo oino tekeli abang ko pak ida idok poisa ko ki ngolu relugi ako. Kintu idam dampor dak loge loge ako abang ko porai khub lagibo. Agot do remupa abang ko dampor do kintu poisa 5000 kone 4000 ongko lenka. Eibar ké sédík le hisab la kangkila baru. Cycle ajak side kori diya. Ajak side likto odokké ido karon poisa 2000 yem no. Odokké poisa dé mane dampor ya hoi. Taxi rang nam poisa ngolu pak lenkang longku abar bandi ko. Kintu eibar ké taxi rang nam len dibou pare kangkila apa araba mane taxi rang nam bol dong. Upalo full kan dang ne baru. Kubu ade full kan dang. Ei gabor boyo. Ei gabor boyo kapan olom ngol phone tat polai je office ei jitu rakha jag gele mane tekeli rok poisa larang ni la mane phone tat pop lagi. Borok kemen okai lana kema poisa se mo lamang melo kusura poisa bol du je. হেল্ল'। অ দাদা, আমি গৈ আছোঁ মানে। আৰু আপুনি মানে টেকেলিৰ পৰা পইচা ল'বনে নাই? আমাৰ খুচুৰাও কেইটকামান যাবতো মানে। অঁ, অঁ, ঠিক আছে, অঁ। তেনেহ'লে আমি আহিছোঁ দেই। অঁ, অঁ। Sampagam paddubo, ida kato, ida jaga so karon ida poisa yog yotu ekma no. Ajak patpu takbong supak idung gapor yapa ngoluké, no gapor ya ne? Supak ngo idam gapor yabong supak, gapor le mangana asol tupor yabo na, kintu addi ki jadi sekal kabe dakbo supak odokké gapor yabo, dur pakai na asol gene? Asol pai. Odokké supak, He Biswakarma lengka langka. Itu ngai. Sopé. Ulale, ulale. Ulale. Bet porangko. Oh my God. 200 tokiya pang lendung katok ida bulu. Odilokkan. Katok, supak lengkan mito aja. Betna bulu pak lendung aru édíko betdak son sekinna kau lagi apa. Supak poisangém kílung Rupom mili, odokké éreng ngoluk bai jabor, odokké supalu. Logote asémpak tura sunamém labillo tung. Mane ngalat kabang poisang kíkolo, karon ida khusura poisa do. Kíkolo aipé ngalat panam piru je. 21 kone, asole. 10,500 ya. Uya kusan pungkuma asan kinmang de. Ya belum kasih foto. Ako tekeli ako loge loge rakhun lagi. 12,500. Supalu gutei poisa kiman ulale? Are. Ya, 13,000. 13,000 ko guta 500 tokiya. Ngo somangko ikabo soma 4 mah eneke hobo adégém jetia ngo yapurolo arombo kan nolu tu ida video kérép kato pare ginam video kérép podokké lengkum sunamé. Leke leke abak pamíl 500 ko bulu líkdo, leke leke kom pamíl hoitu 1 toka, 2 toka édém besi líkdo. Besibhag odokké adégém jetia irak dokké ngo oko aiman mane dhorok, rengpa dukan khulilo jikunu bostu ngom tímang domanam poisa apirum ngi lekkum sulengka. Abar bani kira dike ji ada paisa bla kapolai. দুই, তিনি, চাৰি, পাঁচ, ছয়, সাত, আঠ, ন, 13,000, 10, 11, পইচা নাই বোলা। নাই। 15, Ida 13,000. Guta 13,000. 19. Supak poisa dé already lenap kabong. List dé ida bona. 500 toki ulale 21 kon, 10,500, 200 toki 10 kon ulale 2,000 toka hol, 100 toki 4 kon, 50 toki 2 kon, 20 toki 6 kon, 10 toki 38 ta, aru 5 toki dé hisab telung supak sin dé, odokké 2 toki dé 55 ta ulale, odokké 1 toki dé 40 ta ulale. Supak guys, odokké tekeli dém démporto, odokké supak ngolu olop purna sin tatka, 1 toki 2 toki kírém bulu pak bomto gémna dukani dé lukang, édémpila ngolu supak 1 toki 2 toki kírém pak bomna gíye, kapé émyémílo édém amíl ngolu bostu dém pangkupama, ngolu odo édík lengkaji odok budget odok bojar dém koriye bona, mission eta successful, kapé émyémílo mélunam bostu dém repa tokung, tekeli dé mane aru ajak dori apai émpé full kabomna lulung. Aru ajak dori dagai mane aru komse kom 20,000 gram koi lenya pai poisa édík lentoma. Supak odokké fridge démpola lapong kai. Démporamna odokké supak omugamna aru poisa gram bompak dak tekeli ké idung dupakka. Odokké supalu ngo iganna bike gípo ebong olokké mane gari asongko bomna gíye kubona. Supak gídak supalu ngo iganna bike so gíye bona. So katé lutok fridge dém kapinamé payasot kaglap. Supalu গৰম। মজা। এইখিনিতে পালোগৈ আৰু এই আগতে দোকানটো পাব। Supak kala kala fridge dé already kam hoi gol. Dukan fan sen apung amul para. Ida dara bulu. Aru supak fridge dém lato, ida sing color na besi kam dak, odokké ida ajau ko besi hoi aru dam dé. Tekeli dok lenna poisa dém pongol budget dém lapanam poi gol Haier ém. Karon ayo rak bostu sépa. Kurir kamlo ekei mane bhitorot sa. Gilasore mane sob. Odokké mane bhitorot bohut ase. Bulukko sob langkap gilai pa supak bulum pak comment korila tatkilai. এতিয়া ফ্ৰিজটো ল'লোঁ মই, ৰাহুল আগৰৱালৰ পৰা লৈ আনিলোঁ। বাকী সকলো ৱাৰেণ্টি দিছে বাৰু, কোম্পানীয়ে দিছে ন? Company warranty. আপোনাৰ ফ্ৰিজটো হ'ল 10 বছৰ warranty, Haier company হয়। একো অসুবিধা নাই, ভাল দিন চলিব, ফুল কুলিং আছে, ফুল ঠাণ্ডা হ'ব। আৰু দাদাই কি কয়, মানে আমাক বহুত কম ৰেটত দিছে। দেৰগাঁৱত যিমানখিনি দোকান আছে, তাতছে মানে চবতছে কম ইয়াতে দিছে। আমাৰ দোকানৰ নাম হ'ল গৌৰৱ ইলেক্ট্ৰিকেলছ। এইটো হ'ল ট্ৰেজাৰী অফিচৰ সন্মুখত গোলাঘাট ৰাস্তাত পাব আপুনি। Inverter, battery, fridge, ৱাশ্বিং মেচিন, কুলাৰ, পানী motor, geyser, Aquaguard, chimney, চব A to Z বস্তু আমাৰ ওচৰত পোৱা যায়। মই ভবাই নাছিলোঁ এইটো ৰেটত যে টেকেলিৰ পৰা যে পইচা ভাঙি ফ্ৰিজ এটা পাম বুলি, কিন্তু মই নতুন আৰু মই জেপতো লৈ আনিছিলোঁ, কিন্তু এইটো পইচা লগাবলৈ নাপালোৱেই। বহুত বহুত ধন্যবাদ। এই দাদাই গাড়ীখন লৈ যাব আমাক এইফালে গাঁৱলৈ। এতিয়া পইচা এনেকে বুটলিবলগীয়া হৈছে, জেপৰ ওলাইছে পইচা, কিছুমান পইচা পৰি গ'ল। Thank you. Poisa dém odokké supak khusura poisa jihetu idémpé gela bito, odokké bulupak hisab ko life ko amoni ka. Odokké édémípé cash mo bulum kati bigela ngolu bostu kém bongkuné bona. Video dé odokké kapo kamílo guys, odokké like, comment, share kori bilangka, odokké sékas aru gíyadumílo ngok channel sém subscribe kori bilangka. Bye bye.